Хууш ма-хиллара, уггар хьалха маттехьа болу безам, тӀаккха хьуна матте йолу хьан шовкъ кхуллуш дерг, иза шен чохь дуьйна схьахилар ду. Суна хӀинца со дага мел вогӀу, тхан чохь даимна буьйцуш берг нохчийн мотт хилла бу. Ткъа цул тӀаьхьа ишколе воьду хан хилла, со ишколе деша вахча, суна Дала чӀогӀа доккха дика дина, сан нохчийн меттан хьехархой тхан ишколехь тоьлла болчу хьехархой хилла бу, масала, Исраилов Ӏабдулхьамид, Магомадов Бадрудди, иштта Умаев Сайпудди бохуш хьехархой бара тхан нохчийн мотт хьоьхуш ишколехь. Уьш массо а окху хӀара Нохчийн пачхьалкхан университет яьккхина кхузахь дешна а бара уьш. ТӀаккха иштта цара дуккха тӀеӀаткъам бина суна нохчийн матте болу безам кхуллуш, шовкъ кхуллуш. Ткъа цул тӀаьхьа 2003-чу шарахь хӀокху Нохчийн пачхьалкхан университет яра, хӀинца Ахьмад-Хьаьжин цӀарах ю хӀара университет. Иштта хӀокху университете деша веача, кхузахь и нохчийн меттан хьехархой цхьа шатайпа болуш, цара кхин оцу нохчийн меттан кӀоргенаш йовзуьйтуш, кхин алсам болуш иштта схьавеара, тӀаккха кхузахь сан хилла болу аьтто муха бара аьлча, иза уггар хьалха, Дала декъал войла иза, хӀинца воцуш ву иза, 2017-чу шарахь дӀавелира иза. Тимаев Ваха бохуш, филологин Ӏилманийн доктор волуш, академик волуш, иштта воккха Ӏилманча вара, тӀаккха иза тхуна хьоьхуш вара. Иштта цуьнца цхьаьна, иштта и хьехархо волуш, и куьйгаллехь волуш, иштта цхьацца белхаш беш, цхьацца Ӏилман статьяш язъюьйтуш, цо цхьа гӀо-накъосталла деш, иштта цхьа бахьанаш лелош, иштта цхьа нохчийн маттаца йолу уьйр иштта чӀагӀлуш схьавеара. ТӀаккха университет чекхъяьккхина со дешна ваьлча, цо иштта кхузахь болх беш, иштта саца везара хьо аьлла, иштта цо хӀокху кафедре схьа а эцна, иштта болх беш схьавогӀуш вара. Делахь цо иштта кафедре хьаэцнера аьлла, цу тӀехь ца соцуьйтуш, аспирантуре деша а вохуьйтуш, ша куьйгалла а деш, 2014-чу шарахь иштта нохчийн-гӀалгӀайн меттанаш дустуш цхьа диссертаци болх язбайтина, 2014-чу шарахь иштта и филологин Ӏилманийн кандидат аьлла цӀе тӀе а чӀагӀъеш, иштта и болх бира оха. Коьрталлаш декъана уггара суна Ӏилманехь хӀокху нохчийн меттан хьал довзийтарг, хӀокху нохчийн меттан хьокъехь Ӏилманехь муха болх бан беза суна иштта некъ гайтинарг иштта и Тимаев Ваха вара. ХӀинца ненан мотт вай схьалаьцча, сан дахарехь аьлча, иштта хир дац, муьлххачу нохчочун дахарехь мотт иза Ӏаламат йоккха меттиг дӀалоцуш бу, хӀунда аьлча оцу маттаца доьзна оцу къоман дерриге дахар ду. ТӀаккха нохчийн къам вайна исторехь, Ӏилманехь вайна хууш ма-хиллара, Ӏаламат дукха баланаш лайна, Дала иштта цхьа зуьйш схьадеана къам ду вай къам, делахь цкъа а шайн гӀиллакх-оьздангалла, шайн дай муьлш хилла, шайн мотт бицбина къам дац вай, цӀера даьхча, Кавказский тӀом болчу хенахь, кхин хӀара хьелаш долчу хенахь цкъа а шайн маттана букъ тоьхна къам дац. Ткъа цундела цо гойту вай нохчийн къоман и мотт боху хӀума цхьа чӀогӀа шатайпа тӀум хилла схьадогӀуш хилар. Цундела муьлххачу нохчочун дахарехь мотт иза уггар коьртаниг хила дезаш ду. Тахана вай нохчий хилча, вай оцу нохчаллех даккхий дуьйш хилча, Далла цунах хастамаш беш хилча, делахь вай ца боху кхинаш вон болуш вай дика ду, ца боху, Дала массо а бусулба нах цхьатерра шена гергахь цхьатерра ду аьлла ду. Делахь хӀоранна шен мотт хууш ца хилча, оцу маттаца къастош ву. Масала, ас со нохчо ву бохуш, делахь хууш нохчийн мотт ца хилча, иза чӀогӀа ирча хуьлу, иза чӀогӀа нийса а ца хуьлу иза. Ткъа цул сов хӀинца хӀокху студенташца болх беш а суна билгалдолуш дерг хӀун ду, хьо цхьана студентана иштта цхьа цунна дов дан кеп хӀоттош хьо валахь, я цунна цхьа эхь хоьтуьйтуш, цуьнга цхьа гӀиллакхех дерг дӀалацийта хьо гӀерташ валахь, ахь оцу нохчийн маттахь аьлла долу хӀума чӀогӀа дагах кхета царна, яхьъе бовлар оцу нохчийн маттахь, ахь ненан маттахь дина долу хьехар, иза дика схьало. Цо хӀун гойту, оцу матто беш болу тӀеӀаткъам, иза вай кегийрхой кхеташ кхиорехь, доьзал кхиорехь, диканехь, вонехь цо чӀогӀа йоккха меттиг хилла ца Ӏаш, уггар коьрта меттиг дӀалоцуш, и мотт хиларна тоьшалла ду-кх иза. Вайн массарна хууш ма-хиллара, вайн мехкадас Ахьмад-Хьаьжин Рамзана 2007-чу шарахь дуьйна иза оханан беттан 24-гӀа де иза нохчийн меттан де аьлла дӀакхайкхийна дара. И де дӀакхайкхийчхьана хӀо вай республикехь оцу нохчийн меттан, литературин, фольклоран хьокъехь вай дӀахьош баккхий белхаш бара, дуккха тайп-тайпана мероприятеш яра. Яцара маьӀ-маьӀнехь хьош дӀа хӀора дешара массо а хьукматашкахь, министерствашкахь, массо а кӀошташкахь баккхий белхаш бара дӀахьош. Делахь а хӀинца дӀадахана долу 2023-гӀа шо нохчийн меттан шо аьлла дӀакхайкхорца вай баьхна болу кхиамаш иза дийцина ца валлала баккхий кхиамаш бара уьш. ХӀокху шарахь вай мероприятеш яра совнаха, хӀинца хӀо университетехь дерг схьалаьцча нохчийн меттан, литературин хьокъехь дӀадахана долчу 2023-чу шарахь оха масийтта Ӏамат араяьккхина вай студенташна нохчийн маттана, литературна леррина. Цул сов оха кхузахь дуьненан юкъара дукха йоккха конференци дӀаяьхьира, иштта Дешириевн сийна леррина. И Дешириев кхуза билгалдаккха лаьа суна, иза вай нохчех оцу меттан Ӏилман декъехула дуьххьара профессор ву иза, Москвахь оцу институт языкознания РАН олуш церан иза Ӏилман академи институтехь, меттан Ӏилман институтехь болх бина вара иза дуккха а шерашкахь тӀаккха. Делахь оха и конференци хӀора шарахь дӀахьош яра, амма оцу нохчийн меттан шарахь цхьа шатайпа иштта тидаме а эцна дукха йоккха конференци дӀаяьхьира. Дуккха баккхий Ӏилманчаш бара цига баьхкина, дуккха Ӏилманчаш бара тӀаккха оцу Москвара вай и коьрта лоруш йолу оцу меттан Ӏилманийн институтан директор вара кхуза веана, хьалха хилла директор вара тӀаккха. ДогӀа Якутера, Бурятера цхьаьна дуккха Ӏилманчаш бара баьхкина. ТӀаккха оцу Москва йолчу оцу институтехь церан муха ду аьлча, оцу меттан хьокъехь долу хӀума чӀогӀа толлуш, чӀогӀа цунна терго еш меттиг ю иза. Цара иштта вайна цхьа гӀуллакх галдала кхерам долу меттанаш, мелла а шен дӀахӀоттам чӀогӀа болу меттанаш билгалдохуш, и болх бу церан дӀахьош. Цара билгалдаьккхира кхуза баьхкина болуш, хӀо Россин пачхьалкхехь 7% меттанаш ду шайн цхьана кепара кхерам боцуш. Тахана хӀо вай республикехь вай куьйгалхоша хӀо меттан хьокъехь дӀахьош йолу политика бахьана долуш, нохчийн мотт оцу 7% юкъахь бу цхьана кепара кхерам боцуш, тӀаккха уьш гуттар цецбуьйлуш дерг хӀун дара, хӀинца оцу вай мехкадас тӀедилларца вай кхочушйина йолу и нохчийн меттан нийса яздар орфографи аьлла вай и проект, цул тӀаьхьа оцу вай мехкадас Ахьмад-Хьаьжа Рамзана тӀедилларца вай хӀоттийна йолу нохчийн меттан нийса яздар йоккха дошам, и гича ма уьш гуттар цецбаьлла бара уьш, иттомехь болх бу иза, 8000, ах эзар агӀонна тӀехь. ТӀаккха хӀо нохчийн меттан дӀадахана долчу шар чохь вай оцу иттомаха цхьа том еш, массарна иштта лело карахь болх бечунна, цунах пайда эца аьтту болуш хир ю аьлла, иштта и цхьа том йина, оцу белхех чӀогӀа цецбевлла баккхий буьйш бара уьш, кхечара иштта и белхаш бина балахьара дика хир бара аьлла, иштта иза билгалдаьккхира. ТӀаккха тахана вай мел хӀу а дийчи, вайна Ӏедал агӀонгахьара, вай куьйгаллехь болчара вайна оцу маттана беш болу тергам иштта бацахьара, соьга цхьаьнга я кхечуьнга кхаа-веа Ӏилманче хӀума дӀакхехьалур дацара. Цундела вайна чӀогӀа тахана боккха аьтту баьлла, схьахетарехь, и вай дӀадахана долу 2023-гӀа шо дара вай мехкадас дӀакхайкхийна долу нохчийн меттан шо аьлла. И шо чӀогӀа вай къоман, вай меттан исторехь даимна буьххьехь лаьттар долу шо ду, хӀунда аьлча оцу шарахь ишколашна керла Ӏаматаш арайохуш, вузаш леррина керла Ӏаматаш язъеш, тайп-тайпана дошамаш язъеш, дуккха а конференцеш еш, горга стоьлаш еш, яккхий-яккхий дуккха а мероприятеш дӀакхехьира. ТӀаккха хӀинца хьо университетехь со студенташна юкъахь хьийзаш волу дела, суна гуш ду оцу студентийн хьал, муха ду аьлча, нохчийн меттан хьокъехь оха дуккха а горга стоьлаш йиллина лекцеш, открытый лекци олу цунах, иштта йиллина лекцеш, тайп-тайпана Ӏилман и семинарш оха дӀахьочу хенахь, оха хӀун до оцу тхайн, оцу студенташна юкъахь тхайна цхьа нохчийн меттан хьал довзарца, нохчийн мотт дика хаарца билгалбелла болу студенташка тайп-тайпана иштта меттан, литература хьокъехь иштта докладаш кечйойтуш, и болх бу оха. ТӀаккха царна и тайпа йолу мероприятеш дӀахьочу хенахь церан и ойла кхин оцу матте чӀагӀлуш, кхин оцу матте безам боьдуш, тӀаккха иштта цхьа оцу агӀор чӀогӀа тӀеӀаткъам бо, и шо дӀакхайкхор бахьана долуш, и цхьаьна детталарш дукха хилар бахьана долуш, дуккха а студентийн нохчийн матте болу хьежамаш хийцабала меттигаш хаьаелла-кх суна хӀокху со волчу университет чохь. ТӀаккха цул сов тхуна хӀинца хӀокху Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолчу хӀокху нохчийн пачхьалкхан университетехь нохчийн меттан хьокъехь дерг аьлча, хӀинца тхан университетан ректор волчу Саидов Заурбека схьааьлларг хӀун ду, суна иза билгалдаккха а лаьа, нохчийн меттан, литературин хьокъехь долчу хаттарна цхьа а бехкам бан а бац. Цунна цхьа а доза тоьхна хӀума дан а дац, ша дерриге маттан, литературни вай кегийрхошна пайде хин долу хӀума, массо а хӀума нохчийн меттан хьокъехь хӀокху университетехь магийна ду. Сахьташ совдахарца, тхуна тайп-тайпана Ӏаматаш язъяр аьтту барца, оьшуш долчу хӀуманца аьтту барца, и кинишкаш арахоьцучу хенахь тхуна оьшуш долу ахчанца а, кхечу массо а агӀор тхуна чӀогӀа боккха некъ бу кхузахь хьабиллина. Иза чӀогӀа боккха аьтту беш хӀума ду тхуна иза. ТӀаккха хӀокху университетехь иштта доьшуш болуш тхан студенташна вай мел чӀогӀа даккхий хаза ас хабарш дийцарх пайда бац, до тӀаьхьа бохуш хьуна нохчийн мотт беш, литература еш, цуьнан са а гатталуш хьан студенташ бацахь. Ткъа иштта тхан билгалбевлла, оха иштта цхьа болх дӀахьош студенташ бу оха дӀадахана 2023-чу шарахь. До Тбилисский университетехь, Гуьржийн махкахь йоккха конференци яра студенташна леррина, дуьненан юкъара конференци. Иштта оцу вай мехкадас тӀедилларца и нийса яздар хӀоттийна йолу оцу бакъонийн хьокъехь иштта цига кечйина, доклад кечйина, иштта вай студенташ яра цигахь дакъалоцуш, чӀогӀа лакхара мах хадош, чӀогӀа цара иштта цхьа баккхий берца тӀеийцира и доклад, иштта через онлайн олу-кх иза, оцу интернет чухула яра иза. Иштта вай студент тӀаккха шолгӀаниг яра тхан оцу конференцехь дакъалоцуш, нохчийн маттахь пхьегӀийн цӀераш, царах лаьцна иштта доклад еш, тӀаккха иштта цхьа и студенташна уьш-м дуьненан юкъара йолу дела цунна билгалъяккхий аса, и шиъ делахь тхан ерриг Россин конференцешкахь, иштта вай республикин тӀегӀанехь конференцешкахь дакъалоцуш иштта цхьа Ӏилман агӀонгахьара билгалбевлла болу студенташ дӀахьош болх бу тхан. Ткъа иштта тхан университетан куьйгалхоша уггар чӀогӀа коьртехь латтош дерг, цара чӀогӀа терго еш дерг и тӀаьхьа бохуш болу кегийрхой оцу маттана, литературна долчу хӀуманна уьш билгалбахар, цаьрца болх алсам дӀабахьар. ХӀинца муха ду тахана нохчийн мотт хиъча, нохчийн мотт бен Ӏамош хьо вацахь, иштта цхьа мацалла лийр ву, бепиг доцуш вуьсур ву аьлла хеташ дуккха нах бу. Тахана дикка нохчийн мотт хууш, нохчийн меттан проблема а йовзуш, тхайн дешбевлла болу студенташ оха наггахь верг бен дӀасаволуьйтуш ву а вац. Тхо уьш дешна а болий, иштта цхьацца нах балха дӀаса а буьгий, цкъа-цкъа дуьсу тхо уьш боцуш делахь, оха хӀинца соьца кафедрехь болх беш са хилла масийтта студент ву-кх, со кхузахь волу дукха хан яц, 4-5 шо бен хан яц, оцу 4-5 шар чохь кхоъ кегийнаш бух тхоьца, кхоъ белхало ву тхан болх беш тӀаккха. Оха хӀинца тӀейогӀучу ханна иштта цхьа тидамехь латтош хӀинца яра бакалавриат, магистратура бохуш ду тхан и хӀокху нохчийн филологин кафедрехь, хӀокху университетехь муха ду аьлча, и бакалавр ю нохчийн мотт, литература Ӏамо, цул тӀаьхьа магистратура ю нохчийн мотт, литература, цул тӀаьхьа аспирантура ю хӀокху кафедрехь, русский язык, языки народов России аьлла иштта цхьа керла цӀе а йолуш ю хӀинца и аспирантура. ТӀаккха и аспирантура кхузахь хилчий, магистратура хилчий пайда бац, делахь хьо кхано хӀинца Ӏилман агӀонгахьара дерг аьлча, кандидатский диссертаци яздина а ваьлла, хьо цхьанхьа защите цхьанхьа дӀасалела везаш хилча, Москвахула, Махачкалахула, массанхьа хьо лела везаш хилча, чӀогӀа хала веза. Ткъа хӀокху университетехь аьтто хӀун бу, хӀокху университетехь тхан ректор волчу Саидов Заурбека схьаеллийтина и диссертационный совет ю. Тахана нохчийн меттан проблемех хьо диссертаци яздина, хьо защите, кандидати, доктори защите, хьо цхьа Ӏалашо йолуш араваьлча, цхьанхьа ваха а ца вуьйш, хӀокху университет тхоькъалахь хьоьга и защита а яла, хьо тӀе а чӀагӀвала, иза цул боккха кхиам вай кегийрхошна хаахь а, бан а бац тӀаккха иштта. Оцу агӀо иштта хӀокху университетехь дӀахьош дерг коьрта долуш декъана мотт ларбарехь, Ӏалашбарехь, и кегийрхошна дӀакховдорехь иштта дӀахьош болх бу. ТӀаккха хӀинца карарчу хенахь тхуна тӀедиллина дара иштта и Ӏаматаш ю, университетийн студенташна лерина йолу уьш хӀиттий аьлла. Делахь хӀинца цхьаерш араевлла тхан, хӀинца оха тӀехь дӀахьош болх бу тхан. ХӀинца ишколехь берашна вай, ишколехь болчу дешархошна лерина керла бакъонашца керла Ӏаматаш хилчий, изза Ӏаматаш керла бакъонаш тӀехь вузийн студенташна хила езаш хиларна, оха и болх жигара баьккхина, иштта цхьа Дала аьтто бина, иштта куьйгалхоша и накъосталла дан бахьана долуш, и Ӏамочу аравелла, делахь кхин тӀе хӀинца тхан юьхьарлаьцнарг нохчийн фольклор аьлла, иштта вузан студенташна Ӏамат ю тхан кечъеш тӀаккха. Иштта нохчийн мотт, морфологи декъана кечъеш ю уьш, Дала мукъ лахь, хӀокху шарахь аравер йолуш ю тхан, Ӏе ца луш. ТӀаккха тӀейогӀучу ханна иштта нохчийн литературин критикна, нохчийн диалектологина леррина иштта Ӏамочу хӀитто, иштта Ӏалашо йолуш ду-кх тхан. Вай мехкада волчохь йолу нохчийн мотт ларбара, кхиора оцу комиссин иштта цхьа декъашхо ву аьлла ву со. Цигахь даимна дуьйцуш дерг, далхош дерг хӀун ду, массара а беш болу кхайкхам хӀун бу, чохь а и бер жима долуш дуьйна, цунна мотт Ӏемачу хенахь дуьйна, цуьнга нохчийн мотт бийцахьара, цуьнга нохчийн мотт бийца а бийцийтахьара бохуш, и кхайкхамаш бу схьабохуш. Тахана вай чуьра дуьйна дахь, берийн бошмашкахь, ишколашкахь а вай оцу берашна оцу ненан матте болу безам а дас-нанас уггар хьалха а кхуллуш, оцу берийн матте безам кхуллий, кхана Ӏуьйранна вайна цунах юьхькӀам болуш тӀаьхьало хир ю. ХӀинца студенташка муха кхайкхам хир бара аьлча, таханлера де санна вайн нохчийн мотт Ӏаморехь аьтто болуш хан цкъа хилла яц вайна. Цундела хӀара аьтто вайна болччара Дала вайна хӀара латта а бойла, вай коьрта декхар хӀун ду, оцу и бер жима долуш дуьйна дахьа дуккха хиллалц оцу матте болу безам кхоллар, и кхуллуш болу безам а шен дегара, ненера чуьра дуьйна дахьа хьехархошна, Ӏилманчашна тӀехула схьа массара а кхоллар ду-кх. Муьлххачу Ӏилман декъехь хьо муьлхха дешар ахь схьалаьцча, дешар иза атта хӀума дац, иза къахьега дезаш хӀума ду, цхьа хан дӀаяллалц дешарна чӀогӀа васа везаш ву вала хӀоьттина. ТӀаккха хьо Ӏилман тӀехь ваьлла хьо велахь а, Ӏилманна хьо бухе кхиъна а ваьлла, дерриге а хьуна хууш, ша дерриге а хиъна хьо вер вац. Цундела и мотт Ӏамор, и мотт кхиор, оцу маттаца болх бар иза цкъа кхачо йоцуш кӀоргенашка дӀагӀур волуш, Ӏаламат чӀогӀа къахьега дезаш хӀума ду иза. ХӀинца со аспирантуре деша дӀахӀоьттинчу хенахь, суна дагадогӀу-кх, цул тӀаьхьа яьлларг йоккха хан яц, буьйсанна вижар я гӀаттар доцуш, тӀевоьлла Ӏилманан литература йоьшуш, нохчийн маттахь яздина йолу вай говзарш йоьшуш, хаза нехан санна къахьега дезаш хилар, тӀаккха Ӏилманца долу хӀума атта дац. Тахана вай нохчийн меттан Ӏилманчаш аьлла схьабаьхча, вайна хьо шина куьйга тӀера пӀелгаш тоьуш багарбан. Цундела оцу вай болуш болчу Ӏилманчера шена пайда хьаэца аьтто болуш бу вай кегийнаш. Цундела кегийчара чӀогӀа оцу хӀуманна тидам бина, вай болуш болчу Ӏилманчашкара цаьргара долуш долу и Ӏилма тахана схьаэцар вайна чӀогӀа кханенна оьшуш хӀума а дара иза, хила дезаш хӀума а дара. Амма муьлхха а мотт Ӏамо луучунна, меттан хьал довза луучунна хаа дезарг хӀун ду, иза даимна моз дууш болх бац, иза къахьега дезаш болх бу. Болх а хьо баа гӀерташ, дика баа гӀерташ, цхьа кхиамашка кхача а гӀерташ, хьайх цхьа тӀаьхьалонна пайде хир вацара те со аьлла, хьо Ӏалашо йолуш, хьо муьлхха хӀума а юьхьарлаьцна делахь, иза атта хуьлуш дац, даимна тӀе куьг хьоькхуш ца бо болх, болх къа а хьоьгуш, цхьацца некъаш хедаш, дуьхьалонаш хуьлуш, новкъарлонаш хуьлуш, делахь а вай хӀинца нохчийн маттах долу хьал аьлча, вай хала дарий, атта дарий аьлла, цунах къахкийша йолуш дац, хӀунда аьлча нохчийн мотт нохчаша бен Ӏамор бац. Вайна цхьа а вогӀур вац вайна вайн нохчийн мотт бийца, вайн нохчийн мотт ларбан. Вай Ӏалашо безаш бу, вай ларбан безаш бу, вай кхио безаш бу.